Šukar rat mangava sarinenge so dikhena Roma News, em i emisija Čerki kafa, gudlo muhabeti. Mo anav tano Sead Šerifi Levin, ko Roma pendžardo sar Sejo, em avdive premierno startirinaja akija šuži emisija. Odolese ka zamolinav sarinen so jen akate te podelinen akava video ko tumare iPhone-ija, ko tumare Samsung-ija, hem ko tumare kompjuterija. Šaj te dikhen amen ko Facebook hem ko YouTube. Sar so vaćerđum e točkani, mo anav tano Sejo, hem me momentalno bešava ki Švedska, ki jekh komuna so vičini pe Mjölby, a o koreno moklo tano Bujanovačko. Ama bariljum ki jekh diz so vičini pe Kostolac. I diz Kostolac tani pendžardi ko but, but disave purane monumentija, historiska monumentija, em jekh avdisutno but važno faktori ki celo država Srbija. Ka počina kotar odova, samo te arakhav jekh slika akate. Ka počina kotar odova soj tano avdive but važno ki phuv Srbija. Akija tani jekh termoelektrana ki diz Kostolac, hem akija elektrana koristini ugalji, angar te phena ko romane. Producirini pe 6 milionja megavatija struja, so značini kore 15 procentija struja ki celo država Srbija. Jekh aver but važno faktori tano so i diz Kostolac avela po pravilno kotar jekh Viminacium, samo akana te phravava akava. Angleder 3, 4 hiljade berš hine jekh purani diz so vičija pe Viminacium, hem ote hine odova, o Rimsko carstvo hine tegani but zoralo. Ako khuvena ko Google hem pisinena Viminacium, šaj te khuven ki olengiri oficijalno web strana, hem te khuven te dikhen ko jekh but šužo muzej, ov tano 3D, hem šaj te khuven andre, hem te dikhen celo muzej sar hine len o Rimljanija ko odova vreme. Me šaj te vaćerav isto so dok beštinđum hine angleder ki diz Kostolac, ćerđum hine buti akate, jekh nilaj, hem šaj te vaćerav da o narodo hine but, but, but godžalo ko odova vreme, hem zamislinen, angleder 3, 4 hiljade berš hine len vodovod hem kanalizacija. Nažalost, but amare romane mahale avdive nane len pana odija mogućnost, te phena. Ja, ki diz Kostolac isto isi trin mahale. Me ka mothovav tumenđe akana jekh, eči dikhena mi majca, akate pisini romani mahala. Isi jekh citati, tu šaj te iklove kotar mahala, ama i mahala našti te iklol nikeda tutar. Odolese me akana ka mothovav tumenđe hari upral, sar dičhola i diz Kostolac. Sar so phenđum, na džanava ako šunđovava akana. Sar so phenđum angleder, i Disko Stolac isi la trin mahale. Jekh mahala vičini pe Benzinska, odija i tani mahala kotar me so avava. Jekh aver mahala vičini pe Petka, hem i trito mahala vičini pe Bagremar. Ako džava akate, šaj te dikhen dičhola akate hari ki jekh sala sar o narodo spremini pe bijav te ćerel ki mahala. Ja, odova ine hari mandar, te džanen koj jum, kotar avava. Akana pale mangava sarinen te zamolinav tumen te podelinen akava video sarinenđe, tumare familijenđe, tumare amalenđe, te šaj te dikhen savo muhabeti avdive ka ćera. Akija emisija ka vičini pe Ćerki kafa, gudlo muhabeti, hem o koncepti emisijakoro ka ovel tano kaj ka ovel amen bašo kova mahalakoro hem kafakoro muhabeti. Znači, ka ovel spontano, nane ništa te ovel te phene diso specijalno, kaj ka ovel amen striktno disavi struktura. Normalno, ka ovel amen duj te phena tikne rubrike, jekh rubrika ka vičini pe So dikhea ki slika, kaj me ka mothovav jekh tikni slika, a o gosto aver strana ka vaćeri po mišljenje so dikhela ki odija slika. Hem dujto rubrika ka ovel tani asocijacija. Me vaćerava jekh lafi, a o gosto ka vaćeri prvo lafi so perela lese ki godi. Odolese phenava palem, podelinen akava video ko Facebook hem ko YouTube, tumare amalenđe, tumare familijenđe, sebepi ki akija emisija nane te oven gostija okola super celebrity so isi amen, znači poznata pendžarde manuša, nego ka oven semi, ekvaš, dži ko pendžari len, dži ko na pendžari len. Isi jekh, mora te vaćerav jekh tikni anekdota so jekh kolega kotar Roma News Team vaćerđa ma e. Šaj avdive te dikha bute manušen so iklovena ko 8 ja ko 9 o sati, zavisini ki koja država, hem dena aplauz e doktorenđe. Ama isto ađahar but džene bistrena e čistačen. Em i kategorija ka ovel tani odija. Znači, manuša opro kaste na misinaja odobor but. Ajde te phena, ako laja romane muhabeti te ćera, em jekh romani situacija, šaj te phena muzika. Amenđe but, but, but važno i muzika, romane orkestarija, ama niko na pomini e šoferen. Niko na pomini e spikeren. Niko na pomini e kamermanen. Odolese avdive isi ma jekh but, but specijalno čhavo. Znači, isi ma akala sar fasit te dikhen, isi ma jekh but specijalno čhavo, em mi misinava mo kolega so ka ovel ma e gosto avdive, but tano srećno so spremijum, em sastipe bičhalava olese akava te ovel le. Me gostose mangava te phenav ov sasto, sebepi ov tano founder, te phena, ov alo dži ki akija ideja te startirini o Roma News, em pana but, but, but pozahvalno em srećno jum so kontaktirija man, sebepi akava šaj te ovel motivacija em inspiracija averenđe so ka startirinen disave. Čitinava jekh but šužo komentari, e izmećaren. Bravo. Ako khuvaja ki struktura e bijavesiri but, but, but hora, ama uvek dikhaja samo e pevače em e orkestare. So manglum te vaćerav, ako sar o gosto so isi ma avdive, ako dža ki olesiri ideologija, sar ov so kontaktirija man, ajde te phena, prvo sar prvo me na jum šutkakoro, znači, dikhlja jabandžien te phena, te čhivel ko tim, dujto hem me isto hari bavinama ki medija, disave emisije isi ma ko YouTube. Mangava te phenav, ako dikhaja akale čhave so isi amen avdive, kobor mučini pe, me mislinava, but, but poanglal ka dža. Mo gosto tano avdive o Andrijano, znači, ov tano te phena o šero kotar Roma News, em, eče te dikha dali tano ote. Ćao, ćao, mo phral. Šukar dive, Sajo. Sar ijan, Andrijano? Pa te vakerav tuke, but šukar, em radosno sijum, znači, so počminea akaja prvo emisija, em kote so me ka ovav tuke to prvo gosto, ama kote so but šukar, znači, prezentiringjan prvo tut. Znači, prezentiringjan tu koj sijan, kotar avea, taro kova gradi, voduševingjan ma. Hem te čestitinav tuke, so spremingjan tuke te rila Roma News. Ja, ja, eče dikhe. Sastipe ka bičhalav em tuće hari. Mada na dičhona, sebepi kamera but tani sar paše, ama so te ćera. Sastipe dži na čine amenđe studio jekh, pa te selina amen sarine ki Paris, pa i plata te ovel zorat, ama kava dži ko dova. Mora te ačhov optimistija. Mora te ačhov optimistija. Sar ijan tu, Andrijano, odova mangava prvo te pučav tut. Te vakerav tuke šukar, džanea, keda, neli, ko karantin siem, nane te vakera dosadno khere, nego, ajde, znači, khere keda sijam phanlo hari poviše vreme, o čhave, znači, nane len sloboda, na džana ki škola, hari domašno tenzija e čhavencar, mora te svatina len lende da, deka ola da, nane so te keren, pa prastana ko sekola strane, pa kerena bele, ama šukare. Šukare. Samo te džane, pošto akana, ajde te phena, me ćerava me šefea intervju, znači, isi ma hari trema, posle dujto, mangava te phenav so em prvo puti ćerava live. Te džane. Isi ma trema, akana me sijum tari okoja strana, na sijum voditeli, nego me sijum misafiri, kote so na džanava so ka pučeva, so ka kereva. Em jekh tikni korekcija ka dav tut, znači, šefi na, me adava niked na koristingjum le bilo savo timi te kerav, uvek, znači, sarine siem zajedničko, em nane šefi. Ko Roma News nane šefi, okej, vakergjan, me sijum founder, znači, me kreiringjum o Roma News, ama pana ko početok te kreirinav le, sine ma adaja ideja, znači, deka ka vključinav javere čhaven em te kera amen nešto zajedno. Odolese, Romalen, mangava palem te zamolinav tumen sarinen, podelinen akava video, šaj te dikhen barabar, znači, celo čher, celo familija, šaj te dikhen ko YouTube, a šaj em te dikhen privatno ko tumare telefonja, ja iPad, ja iPhone, ja ili so već isi tumen. O Andrijano isi le bari istorija palo peste, ka ovel but interesantno te šuna le. Ama angleder te počina okova, džane, sar po hari hor muhabeti te ćera, mangava te pučav tut, isi tu li kafa zal tute? E, super. Tano koncepti, deka kerki kafa em gudo muhabeti, me, znači, nane baš kerki, ama Vaćer ma, ked ćeraja akana muhabeti kotar kafa. Keda piljan ti prvo kafa? Mi prvo kafa me, dobro, na sijum sine taro tiknipe meraklija kafake, ama mislinava deka prvo kafa oficijalno, te vakera kafa pijava, znači, taro mre 15, 16 berš, e kafa ko kurko te vakera, agjaar pijaja sine. Rahmetlika mi daj ka pijel sine kafa poneked, ajde be čhave, ka pije li mancar kafa, i agjaar počmingjum. A inače aktivno, znači, kafencar, šaj te vakerav taro mre 18, 19 berš počmingjum te pijav kafa. Okej, okej. Jekh aver buti so mangava isto ađahar hari privatno te pučav tut. Te phena, amen amare Roma so jam, akala orientalno orientisime, isi amen anava sar ko primer Ferdi, Orhan, Mustafa, ama tu jan Andrijano. Sar ali dži odija buti? E pa, Andrijano, znači, na džanava but džene, u stvari, na džanava, nego džanava deka but džene pendžarena, dali slavno glumco Andrijano Čelentano, so sine tari Italija, znači, kova so sniminela sine komedija filmija, znači, akteri sine. I sigurno ko adala berša, znači, 80-ite godine, znači, keda me sijum bijamo, 1980, sine jekh taro popularna, em prema leste dobingjum, znači, mo anav Andrijano Čelentano, a mo prezime tano Andrijano Dželadin, znači, isi jekh paše šunibe kaneske te vakera. To kume dija tut o anav dali to dad? Amende kumija nane, amende ili nekoj taro roditelja, ili pa nekoj taro soske, amende retko praktikujnela pe kumstvo te vakera. Okej, okej, okej. Amen, super. Pale mangava te phenav, podelinen akava video, čače nešto interesantno šaj te šunen. A ujedno mangava te bičhalav jekh baro selami dži ko sa o čhave so tane ko Roma News, znači, o Sebastos, o Admiri, o, sa vičisalo terno čhavo kota Danska, slično sar tute. Adrian. Adrian. Na bisterđum pana nikas averena. O Oki isto, bravo, Oki. Yes, yes. Dičhola odova manuš ked ćerela muabeti tuvaja, šaj okova džane te osetina strast, passion, ked dikhaja tut em ked ćeraja muabeti, šaj te osetina odova da i o žurnalizmi i medija tuće ko vilo. Keda prvo puti aljan ađahare, te pendžare tut em te khuvel će ko vilo i medija hem i žurnalistika? Ajde ka vakera ulično, znači, o prvo puti, na džanava dali pamtinena, sine adala mikrofonija, kote so ki frekvencija šaj sine te šune len, primer, 20, 30 metre. Znači, adava sine negde 94. ili 95. godina, ako setinava ma šukare. Siem sine štar tikne amala, znači, tikne amala siem sine, o Elvis Zekir, taro Team Elite. Okej. O phraleskoro Nace, o Sefo, hem me. Znači, o Sefo isto jekh but šukar amal mro, em kova ov da so sine DJ amencar, posle ko profesionalno radio te vakera. I sar tikne laja sine jekh lenta, i Sefo sine la dva mikrofoni, i ka čhiva amen ki jekh ćuša nekaste kala struja, i avdive, primer, akaja ulica šunela. Počmingjem agjaar te zajebina amen, hari te kera. I adava sine, znači, o prvo kontakt te vakera, znači, sar radio animacija, voditelja i taka natam. 95. Već postojnena sine o romane medije, sine, znači, romano radio, prvo romano radio BTR sine, pa pala adava phravge Radio Roma, pa posle sine le o DJ Michael radio, džaja sine sar leste, sar tikne, mangaja DJ-a te ova, brkinena amen sine, abe, ađa akana tu naš, akana bešav, abe, samo te bešav hari ki mikseta, ne? Pekavaja amen sine. 96. Ko Radio Roma, kova so posle sine Radio Atlant, sine duj amala mre buti sar DJ, znači, adava ke baro selami dži leste o Džaviti, ov sine prvo, le sine le najviše kasete, i ov anela sine sa pe kasete ko adava radio, em sine athe ko timi, pa ubacingja me amale e Sefo, i me džava sine akana athe, abe, phenela, čhiven ma manda da DJ te ovav. Ja, tegani sine sar konkurencija, na akana, so akana, nali tu ka čhive tu, kova te čhivgjan tu konkurencija sija, na, tu amal beš, ava amencar ko radio, ma pipi ništo. Znači, adava sine o prvo kontakt. Okej. Tu dželjan oduri samo ađahare te phena samo sar čhavoro ili tinejdžeri te beše, a na ine ništa nešto buti te ćere ja, aj te phena sar praksa hari te. Na, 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 ništo, znači, autodidakt sine sa o čhave, autodidaktija. I o prvo puti, znači, sar alo me te ovav voditeli, ako interesinela tu adava ka vakerav tuke. Geljum isto me amalencar. I alo tegani jekh manuš, mislinava teologo sine, valjangja leja te vodinel pe emisija, ama o togašno voditeli, sar akana pamtinava, znači sine o Sevgjul Abdula. Na alo te vodinel i emisija, o gosto alo, manuš adžikerela i o direktori taro Radio Atlanta, jekh baro selami dži leste kova so konstruiringja ma, znači kova so gradingja ma, hem kova so verujngja ki mande, taro prvo dikhibe osetingja deka ki mande isi adava voditelsko talenti. vakergja mange, ajde tu ka vodine emisija. O, phena, na, kako Demir, me na džanav. Me ka pišinav tuke o prašanja, ama tu samo čitin, ka kere le lafi, ov ka odgovorinel tuke, a me ka pišinav tuke, demek. Phenava, hajde. E, athe prvo puti oficijalno, znači, ki frekvencija, šungje ma sarine, kote so vodingjum adaja emisija, kote so otkringjum o talenti, hem kote so ov otkringja deka ki mande isi baro potencijali, hem o tegani na odvingje ma amen više. Znači, šaj te vakerav deka taro adava momenti počmingja mi voditelsko karijera. Znači, prvo adava ine ko radio, na ine ništa mešimo televizijaja. Ko radio. Na, sijam. Okej. Dali ked počinjan odova, ked startirijan prvo puti, sefte khuđan ko radio, ćerđan odova intervju, dali pheja, hajde bujrum amencar te ćere buti, em plata te dobine? Dikh akana, amen plata ko adava radio niked na dobingjem. Au. Znači, but bari istorija tani, but bari istorija tani i avantura Radio Atlanta, soske i Radio Atlanta da na zarabotinela sine dovolno pare za da te platinel pe davačke, ama o Demiri sine le asavko baro ljubov baši sa soj tano audio, video broadcast, te vakera, znači, emituvanje. Plata na dobinaja sine. Odma pali adaja emisija vakergja mange o Demiri, phenela, ajde, Andrijano, tu više sijan amencar ki ekipa, tu ka vodine emisije, ka čitine pozdravija. I athe o prvo puti sijum sine radosno i odma taro radio džandor khere, abe šungjen ma li, phena, ko radio? Na be, koj sine adava, šungje ma, ama tu li sijan? Phenava, oja be, phena, me sijum. I sine ma jekh asavko specifično glaso, te vakera, ko radio, kote so, keda ka šune mo glaso, ka zamislinen deka akava tano jekh but šužo čhavo, znači, mo glaso dela sine jekh vaver izgled mandar, a u stvari me sijum, znači, but džene na verujnena sine od početok deka me sijum adava. I posle taro dive ko dive, taro vreme ko vreme, pa so poviše sikljovava sine, so poviše stabilizirinava ma sine, i aljum dži adava so sijum sine ki adaja karijera, te vakera, ki Makedonija. Mora te pofalinav tu but so isi tu but šuži dikcija ked ćerea muabeti, em ked vaćerea, džanea, na džanava akana baš adava sar phenela pe ko, sar šaj ko romane te irina, betonirinea, džanea okova i melodija, džanea sar te ačhavela ko than, ked valjani baš te betonirine disa, ked valjani sigate te Dobro, sine ma šukar mentorja, mislam, nane ma ko vasta beš te sikaven ma, ama me sijum sine čor, čorava sine kanencar hem jakhencar. Znači, sine ma duj šuže mentorja, rahmetlija o Guno, džanena le adala soj tane taro Skopje ili tari Makedonija, o Gjuneš Mustafa. Znači, ov sine jekh manuš kova so lela ma sine palo peste ko festivalja, ko razna priredbe, te čitinav poezija. I athe, znači, sikliljum adava melodično lafikeribe. Em isto agjaar o Safet Kamber. Znači, o Safet Kamber, jekh baro selam jekhe dži leste, da ov panda i tano dživdo. Sikagja ma jekh kratko vreme, znači, sar te ponašina pe, sar te postavina pe, i kova so sine mange adava konstruktivno, znači, me uvek o kritike lava len sine konstruktivno, em mange sine milo so sikliljum nešto. A na zarabotingjum ništo. Baši plata. Dali, ko puče. Dali alo dijekhvar te ove, te phena, platimo, znači, da ne bi akana sarine amen te phena mora disostar te ačhova dživde, tu čače volinea akava, ama ked irinea tu khere, ako na jam ženimo, sigurno ti daj tu dad phenena, e, mo čhavo, pa tu vi sinea ko radio, pa dža barem ćer nešto aver buti, kaj dikha hajri tutar, ako jan le ženimo, tegani pana pobaro problemi. Dikh akana, ka objasnav tuke, znači, na te visina, znači, amen kergjem athe stalo. So siem sine amala i prvo ekipa, prvo timi te vakera. Mora te pozdravinav okole timen da so sine anglo amende, znači, sekoj ki pi generacija sine uspešno, ama na te pofalinav akana amari generacija, znači, mi ekipa kija siem sine, siem sine jekh taro najuspešna timija, so izvodingjem razna bukja, znači, razna emisije, razna bukja kergjem len. I amen siem sine dive rat ko adava radio. Znači, adava radio na sine radio samo te dža ke isi tu rabotno vreme, nego adava sine amaro kher. Na te vakerav o dujto, adava sine amaro prvo kher. Znači, amen athe sabatane, dži ko vreme phiribaske ko korzo, ka dža khere, ka urava amen, ka tuširina amen, ka ikljova ko korzo, taro korzo pale ko radio. dži sabale, sovajas neko radio, hajas neko radio. Akana baši finansisko sostojba, sine tegani amende pozdravi em čestitki, selamija taj bahtarina. Sar akana pamtinava, i bahtarin sine 30 dinarija, adava tano akana te vakera negde 50 centija. E, Nilaeski isi bari sezona, soske angle sine objava, mora sine te ovel pozdravija, i ka čitina sine o pozdravija, jekh baro selami dži ko Areni da. Mange keda na čitinela pe sine, o Areni tegani sine le 13, 14 berš, lava le sine taro kan, beš ko studio, čitin o pozdravija, me iklova te phira amen, sarine ka iklova te phira. Ov na odbinela amen sine. Isto agjaar ke o Ferdija da, Ferdi Redžep. Ole da ka la le sine amencar, ola sine potikne amendar, tumen ka bešen ko studio, amen ka dža ka phira. E akana so keraja sine, o pare so ka la taro pozdravi čestitki, primer te vakera, ajde, sine 50 evrija. Avdisutno dive kergjem 50 evrija pozdravi čestitki. Taro ola 50 evrija, 20 evrija ka da e Demireske, znači o gazda e radioskoro, okola 30 evrija ka la sine amenge. Soske? Ka la amenge, soske ka iklova ko kafiči, ka dža te phira, te ola amen pare amende. Ama ov niked na vakerela sine na, ili te pratinela amen, te mislinel deka čoraja, deka keraja. Znači, sine amen celosno autonomija ko vodibe o radio. E akana, platime siem sine, me sium sine platimo te vakerav, znači, keda počmingje te phravgjon o diskoteke, znači, diskoteka MNT, but organizatorija lele la, em posle uspengjem amen sar terne te la i diskoteka MNT. I primer me rodava sine sar voditeli, te ova platimo 50 marke ki rat. Okej. A, znači, na žalisalo niko čhere posle, super, super. E, znači, 50 marke ka lav sine, sekoja nedela sine adava DJ, mislim, adava romani zabava ko MNT, ko gradi, ko centar, ko Skopje, ili pa keda ka oven koncertija, ko koncertija da ovaja, rodava sine pare, te ova platimo. Ko mitingija, politička mitingija, vodingjum skoro sa o politička mitingija so sine ki Makedonija, taro romane partije, i atar da lava sine po da simbolično dinari, demek, ake ma te ove geč bizo ništo. Alo vreme te muke to manglo than kaj so bariljan, em selisaljan ki jekh aver hari pobarvali phuv, ki Paris te phena. Ačhav so mukljan to manglo than, mukljan hem te amalen, a mukljan hem i buti so but mangea la. Inače li but pharo? Previše. Irane ma ki nostalgija, phergjan me akjar dži asva. Previše sine mange pharo, soske taro jekh slobodno životo te vakera, avea ki jekh aver država kote sa i tuke nepoznato, hem sar phanlipe tano. Znači, nane tut adala te amala, soske neli keda spomninaja amala, nakhem but bukja adale amalencar, me pogotovo najviše so sium sine povrzimo, znači me, o Sefo, o Cuki, Cuki Records, akana reda so isi le video studio, okej, o Baci, o Dževati, o Denisi, hem akala o potikne generacije posle palo amende so priključingje pe, znači, ake o Ferdi Redžep, o tekstopisco, o Areni, i taro jekh puti mukea sa adava, avea ki jekh aver država, pharo sine, ja, but pharo sine. Ama odova hari so pendžarava kotar ti karijera, kotar ti istorija, probijan ko disavo način palem odova mangipe so isi tut prema li medija hem žurnalistika, te irine disar i buti te ćere la kotar Francuska, kotar Paris, hem skoro celo Evropa te dikhel. Cilinava ko TV Šutka City. E, akana, pred o TV Šutka City, znači, mora te vakera, ke selami dži ko Elezi, o Džoni Bislim, kova so sine ov da jekh baro, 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 baro DJ, amaro romano čhavo, ake o Baci Usein da, baro selami dži leste, akava tano mo kume, znači, taro akava Baci kerava tumencar sine lafi. Vakerela, vaker bašo Radio Venera. O Radio Venera nešto ako šlem amen so Radio Atlanta, akari ko korik, amen terne siem sine trin džene, me, o Sefo hem o Džoni, nane amen financije te kina miksete, te kina predavateli, akari ko korik, i ušta te dža ko amaro sponzori so sine amen, angle sponzori, reklame so dela sine ko Ademi. Akana so ikerela o restoran Paris ki Šutka. I gerem leste, adem, phenaja, agjaar, agjaar, mangaja te phrava radio, kova, i ov verujngja ki amende, i phenela, ajde, kozom trebela tumenge, na džanav tegani koja suma sine, kingjem mikseta, predavateli, dingja amen ko podrumi tikno prostor, hulja taro basamakija, em sine šaj trin kvadrati andre. Znači, kergjem samo jekh rabotno masa, mikrofona kova, i trin džene vodinaja sine adava radio, me, o Džoni hem o Sefo. E, palo adava sine jekh izvesno vreme, mislinava jekh šov masek, phandem adava radio, irangjem amen, znači, pale ko purano bunari, kote so amaro srce sine o Radio Atlanta. E, akana, pred te fondirinav, but i mange milo so baci tano akate, eke ka sikavav me o komentari leskoro. Pozdrav, kume, tuke, em sa te familijake, znači, but nakhlem, ka vakerava tuke akale bacija, but, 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 but nakhlem. Adala so džanena akana akava kodi, ka haljon pe, čao Tina, čao Tiko. Akava sine amenge jekh nešto dilinipa. E, akana, pred te formirinav o Šutka City, znači, profesionalno televizija ki Francija, koja so sine emitujmi ki celo Evropa, hem ko sateliti, ko Hotbird, so vakergjan sine ma o Ljubov baši o radio, neli, baši o broadcast. Samo so iklili i tehnologija, te vakera, internet streaming, 2007-to berš, kergjum o prvo romano radio kova so šaj sine te šunel pe ko iPhone-ija. Okej. Na sine aplikacija, soske tegani aplikacija te programirine sine but phari buti, na sine pana adala manuša kola so šaj te keren tuke parenge ili but skupo sine. I so kergjum me, znači, adava stream nesar te izvodinav le, jekhe kodea te mečine ko linko, em te phravel tuke playeri ko iPhone ili ko Samsung, hem te šune tuke o radio. Znači, adava sine negde 2006 ili 2007 godina. Palo adava iklile, ake, sarine spomninena Flatcast, Flatcast sine jekh vreme but poznato. Sijum sine, znači, voditeli, DJ ko poviše radija, hem formirgjum e da poviše radija, džanea, tegani sine o Roma, ajde, me ka kerav koj pošuži ideja, kare ko korika, ama adaja sine but, but, but šuži platforma, o Flatcast. Eke, znači, vakerena, bistergjum e DJ Muki da, vaj, o DJ Muki da, al olaj tani generacija palo mande, znači, me keda napuštingjum o Skopje, khuja, mo zameniko sine o Muki, vrvno voditeli palo mande, kova so pratingja me stapke, o DJ o Dolari, o Senko, znači, adala i dujto generacija te vakera, o čhave kola so ačhile palo amende. E akana, bešindor khere, ali mange ideja te phravav romani televizija. Ama profesionalno, znači, na internet televizija, mangljum te, ake, o Senko phenela ma bistren ma, na bistergjum tu, Senko, spomningjum tu. I bešava khere, kerava prvo me romnjaja lafi, phenava, šun, phenava, ka phravav televizija. I romni asala mange. Phenava, beš, phenava, mo, delingjov ka phrave televizija. Phenava, dava tut mo lafi deka me ka phravav televizija. Pendžarava e situacija, te džane. Znači, romni pesimisti nane kaj. Phenava, okej. Me ki mi godi te phrave televizija Šutka stil. Me mislinava deka sar ki Šutka, ki Makedonija so formirinela pe televizija, agjaar akate da. Znači, trebela ma studio, predavateli, gotovo, ka dikhen ma sarine. Počminava hari te brčkinav ko internet, te dikhav koja la prestaterija, kablo operatorija, levo, desno, i keda dikhlum koja bari šematsko buti tani, wow. Dali me akava ka uspejnav te kerav le? Phenava, soske te na, za proba ne se plaća ništo. Dali vaćerđan pana disave amalenđe te oven tuće piko ko celo odija ideja, te šaj hari te ovel tu? Znači, dik, me keda počminava od početok, me počminava le korkori. Znači, me gradinava le, anava le dži ko jekh stepeni, posle rodava te priključinen pe mancar. Soske me sijum hari javer vizioneri, ma te svatinel ma nikoj pogrešno, znači, man isi ma javer vizija ki godi, me, mi zamisla i tani adaja, koja so od početok, ako nekaske objasninava la, nane te ovel lenge jasno. Ka keren, znači, me paše amala da so džanena ma prijatelja ili kolegija, ka vakerena, vaj, znači, tu delino sian. Znači, dži kote na konstruirinava la, na vakerava ideja. Znači, od početok na sine ma nikoj. I buti počmingjum. Počmina te javina pe ko manuša, levo, desno, ko akala firme, phenava, okej, me mangava te phravav romani televizija, sar džana o bukja, sar džana akava, okova. Raspučava pe baši o budžeti, pa nijekh televizija na vakergja mange i najprosto, mislinava, i najtikni televizija ki Francija so emituinela, tani Game TV, geljum lencar te upoznajna pe, te den ma hari drumo, nasoke, lengoro budžeti sine 1 milioni evro. godišno. Vau, phenava, kotar 2 milioni evro. Dobro, me panda optimisti sajo. Počmingjum levo, desno, otkringjum o tehničko emituvanje sar džala. Znači, so trebela, trebela te ovel tut o studio, trebela te ovel tut posebno taro to studio digitalno režija, kote soj tane sa o televizije spojime, sa o televizije najra spojime, kote soj adaja digitalno režija, oj širinela o signali. Znači, nane predavateli, nego sa džala preku fiber. Ema adava kali fiber. E, ka počmingjum o proekti, sine mancar o Ergjun Ramadan, ake jekh baro selami dži leste, keraja sine zaedno butiko hoteli, i lelum jekh paloma, obično paloma, te tano akate ka potvrdinel, ačhona dali dikhela amen, i crtingjum leske i šema, kote so ov da na halilola, i šema sar bi trebola te džal o signali kotar kote, hem sar ka izgledini o studio. Znači, adaja sine prvo ideja, ki jekh paloma pišingjum la, a me palale već brkinava o administrativna bukja. Arakhava i režija. Znači, arakhava adaja digitalno režija, e romane džandipaja uspinava te ubedinava adale režija, trin masek te emitujnel ma, bizo te platinav le. Vau, bravo. Uspinava trin masek te ubedinav len, bizo te platinav len. I vakerela mange, okej, ajde, amen ka da tut, ama dali tut isi tut operatorija, koj so ka emitujnel ti programa, koj prifatingja to, ja, phenava. Okej. Javina pe akana ko najbare operatorija, kala so živinena ki Francija, džanena, znači, amende sine štar bare operatorija, on panda i tane ala. Free, Orange, SFR, hem Bouygues Telecom. Kaj te javina pe, javina pe lenge, me akana sar te phene phravea abonmenti, javina pe lenge, phenela, na, na, sian ko šukar broj, a ola i tane isi adava head manager, TV content acquisition, levo, desno, dži kote upoznangjum adava sveto. Peli mange jekh prilika, preku jekh amal, kova so ki adaja režija kerela sine buti, hem but pomožingja ma, znači, ideencar, dingja ma ideje, kontaktija, levo, desno. Te ovav pokanimo ko jekh kokteli, kote sa adala glavna taro adala operatorija athe tane. Znači, adaja sine mi prvo šansa. Vau, džava ki brzina, kergjum mange vizit karte, i televizija na postojnela, a me već prezentirinava la sar te phene postojini. I džava athe, zdravo, zdravo, i samo mo amal phenela mange, akava i tano taro akava operator, akava taro akava operator, i džava, lenge prezentirinava pe, levo, desno. Dikhle mi vizit karta, lenge, pf, koj akava tikno? Čhivena la ki džepa, gajlena le. Ama za vozvrat dobingjum lengere vizit karte. Samo taro Free našti dobingjum, a o Free sine, znači, jekh taro najbare operatorija, kote so Roma sine priključime ki lende. Sa o javina pe sine leske, non stop dosadinava le, o manuš na vazdela sine o telefoni, na e-mail na odgovorela mange, ama uspengjum jekh puti te dobinav le ko telefoni, phenava leske: šun, molim te, phenava, de ma 5 minutija te prezentirinav tuke, phenava, mi televizija. Mange okej. Dingja ma termini, ama samo 5 minutija. Phenava, poviše taro 5 minutija na. Tegani čhinagjum te pušinav, sine ma zdravstvena problemija. Keda dingja ma manuš o termini, počmingjum te pušinav, stres. Vau, so ka kera. Akana našti džaja leske samo lafencar, te vakere leske me isi ma televizija ili ka phravav televizija, znači mora te spremine baro dosije, i programa, sar ka ovel finansirimi, biznis planija, kozom emisije ka ovel, pa i emisija ko skripti te ovel pišimi, od minuta 0 do minuta 1 džingel, od minuta 1 do 3 minuti o voditeli ka kerel lafi, pa telo, znači sa adava tehničko spremingjum le. I džava athe, e akana ki sredba adale manušea, ko udar arakhava e glavno direktore, o Xavier Niel, znači ov tano multimilioneri, ov angja, znači, but bukja, i me romano stili. E, zdravo, Xavier, te phena džana pe le odor ka berš. Ma zdravo. Phenava, isi ma termini, phenava, te odgovornoja baši programa, phenava, me sijum nevi romani televizija so phravdili, phenava, ki Francija, phenava. Pa baš bi mangava tu da te prisustvuine ko akava sostanok. Phenela, isi ma buti, phenela, ma ajde, baš interesno i tano. Pazi, od početok dingja ma 5 minuti ko telefoni vreme, a čhile mancar 1 saati te ekvaš, hem athe ikliljum e prvo dogovorea kote so prifatingje ma te emitinel pe mi program. Mangava te pučav tut, hine tut tegani ideja sar te vičini pe televizija? I Ke džiljan ko sastanko. Ja, ja, soske već sine ma sa logo, sine ma, znači, pučle tut soj odova? Ja, pučle ma so, znači, Šutka. Me vakergjum Šutka i tani jekh najbari naselba, jekhutni naselba ko celo sveto, kote so 99,9% živinena Roma, isi amen romano gradonačalniko, isi amen romane pratenikija, isi amen romane ministera, so avena tari adaja, adava i tano, phenava, i kolebka e romanipaski. Ko francusko vakerela berceau, ama me vakergjum leske, znači, ko romane te vakerav li, i kolebka e romanipaskiri. Interesingja len adava. So ine tani i ideja palo o anav Šutka City? So bašo kova tačno, savi poruka manglan te bičhale? Grešno poruka, grešno poruka sine mandar so biringjum adava anav, soske me fokusiringjum pe hari te vakerav, znači, ko adava Šutka, Makedonija. Me valjangjum hari te dikhav pobuvleste, posle ali mange sar ideja, soske, neli, me vakerava hari sijum sar o Baltazar, ali mange ideja te valjangi televizija te vikinel pe Roma Vision. Znači, adava asocirinela duj bukja, Roma vizija, znači i vizija ko anglunipe, hem Roma televizija. Alo, e? Vaćer mae, dali jan nezadovoljno kobor baro suksesi i televizija ked počija te ćerel buti? E, hajde, završin to, to puči. Ked počija te ćerel i buti, hine manuša kola valjanđe sar preplata, aboneman te platinen, tegani ine džala ki satelitsko televizija, ko resiver, ađahar li? E, ko kabelsko operatorija džala sine prvo, posle uspengjem, znači, ko sateliti da te čhiva, hem dogovor, amari programa kola resiverija sine emitujmi ko Novel Zeland, ki Avstralija, hem ki Amerika. Okej, okej. Vaćer mae, dali jan nezadovoljno kobor sar o narodo prihvatija odova, dali jan nezadovoljno tumen so dien e narodose, o programija mislinava? Dikh akana ka objasnav ti agjaar. Zadovolno, znači, sar lično success story, me sijum sine but zadovolno. Soske vakergjum, ko but intervjua, pošto, neli, ka phravdili romani televizija kate ko Paris, znači, sa o mogućna francuska hem evropska medije, ale kerge intervju, interesingje pe amenge koj siem, sar siem. Znači, lično, ako vakerava, oja, uspengjum nešto te. A ako dikhava generalno, na sijum zadovolno mandar, na završingjum i emisija dži ki krajka, znači, sine ma ešek, so vakerena o Francuzi. Znači, dali tumen sar ekipa so ćerđem ote buti te phena ko TV Šutka City, dali tumen Duj džene siem sine. Okej. Ama keda ale novinajra, znači, jekh reportaža te sniminen amencar, avena sine po pandž šov džene, keda dikhena sine deka duj džene vodinaja i televizija, ili poneked me korkori, o Ergjuni našti avela, znači me korkori ki režija, ko telefoni, o kamere vodinava sine, plus vodinava sine emisija korkori. Ola čudinena pe sine. Šaj hari te vaćere amenđe savo programi dien, hem dali hine i televizija 24 satija, celo dive, celo rat? Programa sine 24 satija, adala so džanena, znači, Šutka City sine, znači, ko sa o kablovsko operatorija, a i kirana pe ko adava prašanje, dali sijum sine zadovolno taro abonmentija, nek oven saste amare phralja van Makedonija, kola so sine, kola so podržinena sine dovolno i televizija, i mesečno pretplata koštinela sine 4 evra i 99, znači, negde 5 evrija, kote so taro adala 5 evrija o operatori zadržinela jekh procentaža peske, em jekh procentaža dela sine amenge. Znači, amen taro jekh abonmenti dobinaja sine od, zavisno taro operatori, od 2 evra do 2 evra i 40. Dobinaja sine. Kola so na sine dovolno, sar finansisko, te pokrina o troške, soske posle barilem, lelem studio. U stvari, lelem apartmenti kola so transformiringjem le ko studio, znači, kergjem biro, režija, kujna, toaletija sine amen, hem studio kergjem, uložingjem ki oprema. Uložingjem, znači, sa adava so trebola. Sine akana jekh fondi, znači, me lično, personelno me pare uložingjum jekh suma pare, vazdingja pe krediti da e firmake ko anav, kote so sine amen, znači, bare davačke, soske, znači, i režija mora sine te platina la, i digitalno režija, koja so koštini sine paše 3, 3 tek paše hiljade evro ko masek. i kirija koštini amen sine 2000 evrija. O specijalno internet koštini amen sine skoro 1000 evra ko masek, tegani na sine odobor ka jeftino, znači, ka vakerav tumenge 2012. Sine amen but troškija, ama adala pare so laja sine taro operatorija, na pokrinena sine o troškija. Soske na sine amen dovolno pretplatnikija, akana dali ate khelgja i romani ljubomora, ajde be, akana e Andrijanoske ka platinav, ka barbaljol, ake o Andrijano vozinela Ferrari. Ađahar. Dali šaj te setine tut i cifra, ako laja celo Evropa, dali šaj te setine tut koja cifra, kobor manuša ine sar pretplatnikija? Ko francuska operatorija resaja sine dži ko dujt ekvaš 3000 pretplatnikija, zavisini o masek. Okej. Ko sateliti programa sine free, trin masek emitujngjem ko sateliti da, kova so koštini sine 33.000 evro ko masek, jekh masek te ove emitujmo ko Hotbird, me uspengjum te negosirinav jekh masek bizo pare, hem duj masekija po 7000 evra. Okej. Alo vakti te prekinini pe odova, te ačhavi pe ko kraj i televizija. Dali šaj te džana soj tano glavno razlog? O glavno razlog sine finansisko. Finansisko, hem soske našti više sine izdržinaja, me dikhindor adaja televizija, hem o Ergjuni, kova so sine mancar, znači, našti te vaker te narekujnav le volonteri, znači, ov sine sar mande, dive rat siem sine ki adaja televizija, i dikhlem deka nane više, nane amen sila, znači, nane amen finansisko sila. Produžira, našti keraja, našti, počmingjem više te na platina amare prestateren, adala so, znači, so emitujnena sine amaro signali, so kerena i počmingja hari te oven finansiska problemija ki kasa te vakera. I taka da me 2015-to berš odlučingjum te prekininav i difuzija tari Šutka City TV. Na kritično te vakerav, nego vakergjum, okej, Andrijano, boringjan tu trin berš, manglan nešto te pridonosine e Romenge, ama pošto o Roma na podržinena tu, onda nane potreba te produžine. Hem te džala ki Ađahar. Ađahar. Palo odova, akana sigate amen uljam amala ko Facebook, hem šunđam amen hine hari hem privatno ađahar te phena pandž šov puti, a dži akana tu man vičijan ine ko jekh sar intervju, karši karši vičija pe emisija, nadinama so ka nastavine odija emisija ka čhove ko lafi. Hem ote dikhlum kija i strast so isi tut, but baro patriotizmi, mangea čače te ačhol jekh pečati ki romani istorija, dikhlum tu probijan te khuve hari hem ko humanitarna drumija, na tu direktno, ama te pomožine averen, dikhlum probijan hem sar ko organizacije disave, čače na pučljan, aha, dali maj diso negativno ka ovel, nego manglan čače te pomožine e romane narodo, ama ko krajo uspinđan te irine tut ko to pravo drumo, em akana sigate phravđan o web portali Roma News. Šaj li te vaćere sar aljan dži ki ideja, soj tano cili, em savi poruka e web portalea, hem akala emisije so isi akana momentalno ko Facebook, hem ko YouTube, savi poruka mangea te bičhale e romane narodose? Dikh akana, znači, patriotizam romani pe isi ma, mangava te pomožinav, hem mangava te spodelinav adava jekh tikno džandipe so isi ma te vakera. Jekh tikno džandipe. Znači, but šukar so pokaningjan ma, me ked Allah so dikhena amen te otkrinen, znači, koj tano pravilno Andrijano. Znači, me ko akala socijalna mreže na khugjum akana te ovav popularno ili poznato, znači, me taro me 15 berš već džanena ma sine o narodo, pogotovo ki Makedonija, em nesave taro Balkan, da džanena ma sine, znači, sar voditeli, sar DJ. Te vakera. Znači, me, adava i tano i najtikni točka koja so čhigja ma, primer, ajde ko Facebook, ka uključina pe humanitarno ili na džana so, za da te ovav poznato. Na, znači, o lajfija poznato te ovav na interesingja ma, nego čače manglum te pomožinav. Ade jekh točka. E, akana i dujto točka, sar aljum ki ideja te phravav, soske me uvek sijum Baltazar. Mange so avela ki godi, me mora te realizirinav le za rok, ako tano tehničko možno, znači, me mora te realizirinav le za saat vreme. Ako na realiziringjum le za saat vreme, no, me phenava našti te džav podur. Znači, u stvari, probingjum, sine ma jekh ideja te phravav, znači, ki ma te svatinen o phralja taro Roma Press, znači, Roma Press prvo me phravgjum le, sar anav, sar portali, kote so pomožingja ma hari ki izgradba tari web stranica, mada me da sium web dizajneri, o Elvis Hajdar, Anton Soft, i phravgjam adava Roma Press, ajde, phena ka čhiva nešto agjaar informacije, levo, desno, i astargjum pe javer privatno bukja, zabistergjum hari adava, muklum le ki strana. Počmingjum preku lajfi, ajde, phenava, hari te čhivav mo talenti, mo džandipe, neli, adaja emisija Karši Karši, kote so tu kergjan mange o logo. I počmingjem Karši Karši, interesno sine adava, da i keda dikhlum, znači, javera da manuša počminge, me hari povlečingjum pe. Soske na te mrzinav i kopija, nego šukar i tani kopija, ma te ovel kvalitetno kopija, primer, ma te zaustavina nekas amare kopijaja. E akana sar alo te phravav o Roma News, o Roma News alo te phravav le agjaar, te vakerav tari zabava, na džanljum deka ka ovel odobor baro sukcesi za kratko vreme, te resa ko 10.000 followerija, te ovel amen buvli programa, te oven saste ake tu, o Admiri, o Oki Berber, o Adriani, em o Sebastos, kola so pridružingjen tumen ki avantura Roma News. I phenava, ajde, ka phravav jekh portali, soske dikhlum deka romano medium falinela amenge, čačutno romano medium. Znači, na trebela te kera copy-paste taro bilo savi informacija. Ako nesavi informacija čitinaja la, u redu, me uvek adava spomningjem le, na siem amen terenska novinara, primer te dža te istražina ko teren, ko kova, ama dokolku čitinava jekh informacija ko neso stransko portali, me mora da informacija te proverinav la pred te publicirinav la ko Roma News. Znači, ako i tani potvrdimi, soske ma te ova ladžake, ma te čhiva panika. Bravo. Ko narodo i taka natamu. I phenava, ajde, ka čhivav hari jekh tikno, o Francuzija vakerena petit piment ili jekh tikni suf, hajde, phena, te dikhav hari ko romane medije dali ka džangav amen te kera hari pokvalitetno buti, kote so sium zadovolno, džangav dile, znači, me kolegija taro javera mediumija, kola so ola da počminge, znači, te producirinen programe, te keren hari te ovel poaktivno o romani mediji. E, Roma News tano ake adava avdive soj tano. Nane o Andrijano Roma News, o Roma News tani celo ekipa Roma News, a najviše za blagodarnost baši ala džene kola so dikhena amen, soske ola podržinena amen. Ako nane tu gledanost, tu sar medija džabe te kere najšuži programa, ama da amen isi amen but, but, but bare ideje, kola so adžikera i karantin, znači, mangava akava portali, ov te ačhol peske web portali, znači, kote so ka de informacije, hem mangava te dža ponodorik ki jekh čačutni web televizija. Te ovel. Soske, pa akana streaming, znači, poeftino i tano, namesto pale te pharava amaro šero, te dža ko operatorija, pa bez veze adava i tano, gubibe pare, avdive retko više nekoj dikhela, sarine dikhena i televizija preku IP. Ađahar. Dali isi disavi garavdi poruka palo sa akava? Garavdi poruka taro Roma News na, soske me mangava te vakerav deka za da te ove jekh medium, mora te ove nezavisno. Mora te ove nezavisno, mora te ove amal sarinencar, ma te podržine nijekhe orkestare, ma te podržine nijekhe političko partija, ma te podržine nijekhe hodža, ma te podržine nijekhe humanitarno organizacija, ma te podržine nijekhe nevladino organizacija, nego te ove lencar zaedno, sar sekova puti. Me uvek vakerava le adava, me keda nekoj karši mande tano ko intervju, ko ki romani debate ili ko karši karši, me na napadinava o manuš soj tano karši mande, nego napadinava leskiri funkcija ili leskoro butikeribe. Me sar Andrijano, primer, nane ma pravo te khuvav nekaske ko privatno životo. Znači, adava i tano jekh novinarsko pravilo, kote so na sminea te khuve ko intimnost ili ko privatnost te misafireskoro ili manušestar kastar so istražinea jekh storija. Osven o paparaci, soske adava i tano već people, javer prestani adaja, nane medium. I poruka, akana na džanav dali mislinea ko adava i poruka, pošto e narodose, ajde te phena akana. Ćerđan, znači, Roma News postojini sa web portali. Soj tani celo ideja, soj tani celokupno ideja i poruka so mangea te bičhale narodose? Soj to najbaro ćefi bi ovela? Mo najbaro kefi so bi ovela tano, momentalno sum but zadovolno, znači, sar odvinela pe, sar džala već o Roma News, pošto amen kozom jekh masek em jekh kurko sar postojnaja. Razvingjem amare programe, isi ma but programe, but ideje ko šero, ki godi, mangava te realizirina len. Aktuelno o Roma News na koštini ma but, na koštini amen but, za da te dža agjaar kheraldan esavki situacija da i tani, negde okolu 100 evrija ko masek, ako računinaja sa o programe soj tane lende, o serverija i taka natamu, i taka natamu. Ali preporaka soj tani, Roma News mangaja te ova jekh medium, ma te vakera deka Evropčajna siem, ili na džanava so, na džanava so, amen siem popametno taro ola so živinena ko Balkan, amen siem Roma, isto sar okola Roma so živinena ko Balkan. Ama mi ideja tani te phrava hari poviše amaro romano svest. Znači, te phrava hari poviše amaro romano svest, kote so ka šaj te kera razna emisije, sar so sa o evropska mediumija isi len, soske te na ovel amen, da primer emisija Rodava mange romni, e glupo primer ka dav, sar so isi ko stranska televizija. Yes. Ili sar so adava Veliki brat li sar vikna pe ki Srbija, ili ki Reality TV. Reality TV show, te phanda primer te la jekh vila ki kirija, te phanda pandž murša, pandž džuvlja, te dikha lengoro ponašaj. Znači, adaja tani ideja hari te demokratizirina amaro romanipe ko medija. Znači, ma te ova ladžutne, ma te ova, neli, ma te nakhava nesavi zona. Granica, ja, ja. Na amare romane čhija e čhavencar te čuminen pe ko javno, sar so isi ko javera medija. Znači, ipak kaj kera jekh kola. Znači, isi jekh preporaka mandar, znači, poraka so vakerela pe, taro Roma News, me mangava, znači, te ovel pophravdi hari amari godi, ko dikhibe o mediumija. Znači, te ova hari poslobodna, nane so te ladža, nane so te kera, te sikljova jekh jekhestar, hem te pendžara jekh jekhe. Adava da tano but interesantno. Sviđini pe maj, sviđini pe maj. But bi džidinava i poruka. Sar tu avdive dikhea i medija hem o žurnalizmi ko Roma? Sar me dikhava i medija hem o žurnalizmi ko Roma? Nane te holjanen mange okola javera, džanena deka mande isi uvek. Ama, izvini, dikh, šaj te ovel, šaj te ko duj kategorije šaj te ulava. Znači, sar dikhea i medija žurnalizmi ko Roma sar narodo, a šaj isto te dikhe sar dikhea ko romane medije, hem ko romane žurnalistija. Akana tu birin kova sar mangea te vaćere. Znači, amen, primer, ko Balkan ili ki Evropa, na siem but romane žurnalisti ili voditelja, te vakera, neli? O aspekti tano keda, u redu, finansisko mora te dikhe le palo adava, o aspekti tano so keda kerea jekh buti, ma mislin prvo ko pare. Kozom ka zarabotinav ili so šaj te zarabotinav adalea so kerava. Dikh prvo te formirine le, dikh prvo tu korkori te ove zadovolno sar žurnalisti ili sar voditeli, tari ti emisija ili tari ti programa so kerea la, e palo adava šaj te razmisline ko finansiski. Amende hari dikhela pe sine but poviše o finansisko ko romane, znači, medije ili žurnaliste, šaj grešinava, dikhela pe sine o finansisko, i ako phravgjem jekh portali, ko знае koj siem, so siem, na siem niko ništo, portali phravela pe, mo čhavo, znači, mi čhaj so isi la 10 berš, šaj te phravel 5 minutenge, akana isi tu razna programe, znači, o internet tano but demokratizirimo, kova so pomožinela but e Romen. E akana me na vakerava na deka o Roma News na mangela te ovel le finansisko primajna, ama na te oven primajna kola so ka zloupotrebina len, nane te koristina len baši razvibe i programa. Me bi mangava ponodori, znači, pošto amen već o Roma News tano ki forma na firma, organizacija, kote so bi mangava amen da te kera proektija baši realna bukja. Soske te ačhova primer, dikh, me akana sijum ki mi soba, ama mora te vakerav deka o Roma News te nakhel akava karantini ili akava COVID-19, isi amen već amaro studio, isi amen celokupno audio, video oprema i sorabotka, znači, o Sebastos Sound, audio video production, kova so ov anela celo pi tehnika. Znači, mora te spojina amare kvalitete, ov anela po materijali, me ka vložinav mo trud, o gradibe. Em, znači, i razlika ko žurnalizmos, ko Miki vakerela, Andi, ko vokalogi na vodinela pe emisija. Ja, ko pravo sijam, adaleske i si amen kafa uzo amende, kozom te i kafa hari ka sikavel. Znači, trebela hari te ova poobjektivna, e, kadva. Bilo koj, znači, dali medija, dali kova, znači, poobjektivna te ova, te kopirina amen, te konsultirina amen, ama i kopija te ovel kvalitetno ili pa te kera nešto so nane kerdo. Ama ako irinaja amen akana, amen sar medija prema o narodo, romano narodo. Ajde te dikha primer i američko scena. Ako laja sar eksempel, ako laja Lady Gaga. Šaj te setina amen so ko lakere koncertija uravi fustani kotar mas ćerdo. Mangava te phenav so avera manuša tane spremno sa te ćeren, samo te ikljoven ki televizija, hem ko novine. Amen hari poaver čhane jam, amen hari hem daraja te ikljova, a hem na mangaja, sar dikhea ki odija situacija? E pa dikh akana, amen isi amen te vakera jekh orientalno kultura, islamsko kultura isi amende, kote so, neli, isi amen amare lična granice. Dokolku but stranska akterija ke so nabrojngjam, hem Lady Gaga, hem Britney Spears ili na džanav koj. Znači, ola mora te keren jekh glupost, za da te keren jekh buzz ko internet, i te oven dikhle hem popularno. A dokolku amende ko Roma, isi amen ko sa o sfere talentija, ama kote so panda na usudinena pe te iklon, hem te sikaven. Alo be? So panda sar na be ladžava so ka mislinel o narodo, ili pa te da jekh romani čhaj na be, panda čhaj nae ženimi, ka vakeren, o, pa koj ka lel tu, naš mori o dad ka vikinel lake, pa koj ka lel te manglarel tu, ako dikhena tu ko internet, tu gilavea, tu kerea. Znači, mora te ohrabrina esavke terne čhaven hem čhijen, kova so isi len ki lende talenti, hem kova so bi mangena te iklon te sikaven po talenti. Žalosno, isi jekh francusko lafi, žalosno te mere glupavo. Ked već jam ko romane čhaja, šaj te vaćera so amen rodaja jekh romani čhaja, romani džuvli, koja ka mangel te ovel la pi emisija, amaro tips tano te ovel šminke, moda, trend, ama so god ka mangel odija čhaj primer te prezentirini, šaj te ovel, slobodno šaj te kontaktirini Andrijano, ma na. I dova. Džanea so phenava, Andrijano. Isi ma duj rubrike. Ako nane tut pana diso so bi isi tut ćefi te vaćere amenđe, te podeline, kotar ti karijera, kotar ti istorija. Pa me mislinava deka kergjem o krugo taro adava so bi trebela sine te vakerav, samo mangava te upoznajnav e neve publika, la so na pendžarena ma, deka na kerava akava te ovav popularno, nego mangava nešto te sikljova zaedno, hem te ova amen da sar o javera. Ka avel šaj, ka avel šaj adava dive. Isi ma duj rubrike. Prvo rubrika vičini pe So dikhea ki slika. A dujto rubrika vičini pe Asocijacija. Prvo rubrika džala ađahar. Me ka mothovav tuće jekh slika, trin slike totalno ka ovel. I tu ka vaćere ma so dikhea ki odija slika najhari 30 sekunde. Ajde. Ajde, samo te dikhav. Ako šaj te podelina i slika. Yes. Okej, Andrijano. So dikhea ki akaja slika? Romano zname, romano gordost, romani nacija, narodo, pendžardo ko sveto, prvo romano internacionalno kongresi. Okej. Dža ki dujto. So dikhea ki akaja slika? Kali točka. Parni točka, u stvari. Parni točka, jekh manuš korkori, kova so mangela celo okole avere narodoske te vakerel deka trebela te oven prema leste, te spojnen pe, za da te šaj te džan poanglale. Soske but džene ki akaja slika ka dikhen samo o kalipa, a na dikhena deka jekh parni točka isi ko adava. A me dikhava i parni točka, kote so sigate bistrela šukaripe. A but sviđini pe maj so dikhljan o pozitiviteti prvo, a posle pominjan em o negativno. Em trito slika ko kraja, so dikhea akate? Me, ko intervju kote so sine mange čest te ovav gosto, akava tano najšundo romano radio, romano radio, ajde, francusko radio, RTL, kote so akate dingjum javno kritika bašo francuska političarija, kola so but nezgodno ponašinena pe e rumunsko hem e bugarsko Romencar, kola so avena ki Francija, hem na pružinena lenge o vas. Ako šaj sine me te džav akate, šaj javera da. Samo trebela te kheden hrabrost. Super, ov sasto. Ka dža ki dujto rubrika. Ajde. I dujto rubrika vičini pe asocijacija, so značini sar jekh sinonimi, nešto so čhivela tut te misline isto. Znači, me ka vaćerav jekh lafi, a tu za 2 sekunde ka vaćere so prvo perela tuće ki godi. Ka probina? Ajde te probina. Isi ma trin lafija, em o prvo lafi tano Šutka. Baš samo, ale, ačhilo mo, Šutka, romane bijava, veselo narodo, hem, šaj te vakerav, slika e javere Romenge ko sveto. Okej. Ka probina jekhe lafeja. Znači, te vaćere ma so posigate, za 2 sekunde jekhe lafeja. Dujto lafi džava em phenava Rom. 10 sekunde nakhlo, ajde. Da, nema lafi Rom, ašte, brate, mislinav nešto, Rom, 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 bip. Okej. Džaja dalje, ka dža ki trito. Pariz. Grado e mangipaskoro. Okej, super, sviđini pe maj. Sviđini pe maj. Ništa, Andrijano, ov sasto but so pristajan te ove prvo gosto ki akija emisija. Sar so dikhle sa o narodo, sar so dikhle, na hine ništa te phena akana struktura disavi but bari. Kafakoro muabeti, mahalakoro muabeti, ov sasto but, palem phenava so vičijan ma te ovav jekh delo kotar o timi Roma News i nadinama, čače nadinama, iako nane amen te phena nisavi akana, ajde, disavi ekonomsko šansa nešto te zaradina ili te ćera, mora te vaćera da tu hem me, hem sa o čhave soj tane ko timi, isi amen buti, čače buti so ćeraja, a akava i tano jekh delo kotar amaro hobi, jekh delo kotar amaro patriotizmi, hem jekh kotor so mangaja te ačhava ki romani istorija. Ov sasto but, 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 inšala o Devel te nagradini hem tut, hem te čhaven, hem sa pano ideja so ka ovel tut, čače te oven suksesi baro. Te ove sasto, Seo, znači so pokaningjan ma ki ti prvo emisija, kote so adava sine uslov te prifatine te khuve ko Roma News Team, kote so vakergjan mange, okej, ka prifatinava, ama ako tu uljan mange o prvo gosto, soske but hari bukja džanaja tutar. Phenava, okej, znači prifatingjum. Ov sasto, mangava tuke jekh baro, baro suksesi akale te emisijaja. Nadinav pe deka ka oven tut but šukar manuša, kola so ka keren tumenge lafi uz tumari kafa, em čače da me pilum i kafa. Te kerav selami, znači, sa e dikhutnenge so dikhle amen erat, podržinen o Roma News, mora akana hari marketing da te kerav, podržinen o Roma News, soske o Roma News tano tumenge akate, a tumencar šaj te dža poanglale. Soske ako tumen dena amen volja, ako dikhaja deka interesinela tumen o Roma News, amen šaj te proizvodina pana but pošuže emisije, but pošuže programe. Ov sasto, Andrijano. Ov sasto but. Adžahar e Romalen, oven saste so dikhlen, samo bi mangava pana jekh buti te pominav ki akija emisija. Ko krajo ka probinav svako puti te dav tumen jekh tikno tips, so šaj te ćeren, te sikloven ja te dikhen diso nevo. Me ka prezentirinav tumenđe jekh tikno website, O website vičini pe Magazin Rom. Akava i tano e-magazin, šaj te phena, hem akate šaj te huljaven magazinija 10 kotora, hem te čitinen ki romani čhib. Ako phravava akate, ajde te phena, Magazin Rom 6, kova ćerdo hine ko mart 2017-to berš, šaj te dikhen hem te čitinen o magazin akate, intervjue tar Kanea, humanitarna akcije o čhave so ćerđe, poezija romani, istorija, eureka, ako diso na džanđen angleder, mitologija, akate tani jekh mitologija teksti o Devel ki ćerđa e Rome, ajgara isto isi, hem pana diso ađahare slična buća. O magazin isto šaj te huljaven hem ko obično PDF formati, hem te štampinen. Odova hine sa mandar avdive, oven saste sarine so dikhlen, so lelen tumare 1 sati hem 15 minutija te dikhen akija emisija. Aver kurko dikhaja amen jekhe avere gostoja, em mangava tumenđe sa najšukar. Oven saste but, čao.